Il neige sur Édimbourg en ce 16 avril 1874. Un froid de canard paranormal cadenasse la ville. Les vieux spéculent. Il pourrait s'agir du jour le plus froid du monde. À croire que le soleil a disparu pour toujours. Le vent est coupant. Les flocons plus légers clairs. Explosion sourde. On ne voit plus que ça. Les maisons font penser à des locomotives à vapeur. La fumée grisâtre qu'exhalent leurs cheminées fait pétiller un ciel d'acier. Édimbourg et ses rues escarpées se métamorphosent. Les fontaines se changent une à une en bouquets de glace. L'ancienne rivière, habituellement si sérieuse dans son rôle de rivière, s'est déguisé en lac de sucre glace qui s'étend jusqu'à la mer. Le fracas du ressac sonne comme des vitres brisées. Le givre fait des merveilles en pailletant le corps des chats. Les arbres ressemblent à de grosses fées en chemise de nuit blanche qui étirent leurs branches, paillent à la lune et regardent les calèches déraper sur une patinoire de pavés. Le froid est tel que les oiseaux gèlent en plein vol avant de s'écraser au sol. Le bruit qu'ils font dans leur chute est incroyablement doux pour un bruit de mort. C'est le jour le plus froid du monde. C'est aujourd'hui que je m'apprête à naître. Je suis né le jour le plus froid du monde. On dit que je suis né avec le cœur gelé. On dirait même qu'on m'a porté à bout de ventre en haut de la colline qui surplombe la ville. Et ses clochers là on vivait dans une drôle de maison, une sage-femme dite folle par tous les habitants, alors qu'elle passait son temps à réparer les gens, les perdus, les cassés, avec ou sans papier. Oh Madeleine qui aimait tant, oh Madeleine qui adorait, oh Madeleine qui aimait tant, réparer les gens. Comme elle m'a installé sur la table de la cuisine, j'ai cru un instant qu'elle voulait me dévorer. En me prendrait-elle pour un poulet grillé que l'on aurait oublié de tuer? Elle me découpait la peau de la poitrine, ses grands ciseaux crantés plantés entre mes os. Elle a glissé une horloge dans mes débris glacés en lieu et place de mon petit cœur gelé.
apparaît les gens. Elle apparaît les gens. Elle m'a dit mon petit, il y a trois choses que jamais, au grand jamais, tu ne devras oublier. Premièrement, ne touche pas à tes aiguilles. Deuxièmement, ta colère, tu devras maîtriser. Surtout, ne jamais oublier, quoi qu'il arrive, ne jamais te laisser tomber amoureux, car alors pour toujours, à l'âge de ton cœur, la grande aiguille des heures transpercera ta peau, explosera l'horloge, imploseront tes os, la mécanique du cœur sera brisée de nouveau. Waouh! Qu'est-ce que c'est que ce joli, ce bruit là-bas? C'est un orgue de Barbarie, c'est joli, n'est-ce pas? Cet instrument fonctionne à peu près de la même manière que ton cœur. C'est sans doute pour ça qu'il te plaît autant. C'est de la mécanique avec des émotions à l'intérieur. J'ai perdu mes lunettes, enfin, j'ai pas voulu les mettre. Elles me font une drôle de tête, une tête de flamme à lunettes. Oh, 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 oh. Petite allumette, c'est dangereux d'être coquette, au point de n'en faire que sa tête, quand ça peut vous coûter les yeux. Je me fous des voix floues, je n'ai pas besoin de lunettes pour embrasser et chanter, je préfère garder les yeux fermés. Oh mon petit incendie, laissez-moi croquer vos habits, les déchiqueter en belles dents, les recracher en confetti. Pour vous embrasser sous une pluie. Confetti? Ah oui, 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 allons-y, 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 allons-y. Je n'y vois que du feu, en quelques pas seulement. Je peux me perdre loin, si loin d'en parler, que je n'ose plus. Regarde le soleil, et regarde le ciel, droit dans les yeux. Je n'y vois que du feu. Je vous guiderai à l'extérieur de votre tête. Je serai votre paire de lunettes et vous seriez mon allumette. Il me faut vous faire un aveu, je vous entends, je pourrais jamais vous reconnaître, même assis entre deux petits vieux. On se frottera l'un contre l'autre à s'en faire cramer le squelette, et à l'horloge de mon cœur à mille pieds en prendra feu. Pas même besoin d'ouvrir les yeux. Je sais, je suis une flamme de tête, mais quand la musique s'arrête, j'ai du mal à ouvrir les yeux. Je m'ouvre à ma lunette, mes paupières brûlent comme mille feux, à s'en faire cramer les lunettes, sans penser à ouvrir les yeux. Elle danse comme un oiseau en équilibre sur ses petits talons aiguilles. Ses pieds commencent à s'emmêler, son joli nez vient de s'écraser. Sur le pavé, je me fracasse la tête contre les arbres dont les feuilles bleues semblent tomber dans les yeux.
encore font le mieux avec les cieux, c'est merveilleux, les arbres bleus. Je n'y vois que du feu, en quelques pas seulement, je peux me perdre loin, si loin dans ma rue, que je n'ose plus. Regarde le soleil, et regarde le ciel, droit dans les yeux. Je n'y vois que du feu, en quelques pas seulement, je peux me perdre loin, si loin dans ma rue, que je n'ose plus. Regarde le soleil, et regarde le ciel, droit dans les yeux. Je n'y vois que du feu. Je n'y vois que du feu, en quelques pas seulement, je peux me perdre loin, si loin dans ma rue même que je n'ose plus regarder le soleil, ni regarder le ciel, droit dans les yeux. Je n'y vois que du feu, en quelques pas seulement, je peux me perdre loin, si loin dans ma rue même que je n'ose plus regarder le soleil, ni regarder le ciel, droit dans les yeux. Je n'y vois que du feu. Elle est pas terrible cette Babette Touchka quand même. Babette Touchka in the Mr. Cassian, ladies and gentlemen.